So lastly, uh, we have invited the Billionario.com. Billionario.com and just Miss Eileen na Menchas. No, uh, kasi I took offense no, on your uh, written article. I, I, don't know kung saan ang pinanggagalingan ninyo. Maaari ang pinanggagalingan ninyo, you are being contacted by the illegal operators or you are contacted by this uh, uh, uh tinatawag natin mga extortionists na nanggaling sa ibang bansa. Uh, how did you come out with those article uh, Mr. Chair, it's cited, the sources are cited in the story. I know what the sources are cited in the story yes so where I got it who from after them you no no well I somebody can you remove sent your, your, me the your mask I, so I can I, hear I, you I, well I'm not there are many people in this room Chair. I'm hypochondriac oh, okay. okay you speak louder but at least so uh how did you come out with that article somebody sent the the link mm. and then I just followed it up Without consulting me? I did. I called your office, Mr. Chair. You did not? I did. What um, what office did you call you the, try the, to contact? the office here, here? Yeah. And then I asked your staff. Oh. Uh -huh. And I wanted to tell your staff now, okay, this is what this is about. But then they said just email it. Andito secretary go. Ayano, no, si Linda. Yeah, but I did I have a No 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 no. Linda. And secretary. We never receive any call coming from you. And uh, the reason why we ask you your well, presence here, because, because you listen, kaya ka pinatawag namin dito, alam mo kung bakit? Because nakikimingle ka into something that is so deep, the problem is deeply rooted, we don't know if you are connected with this illegal gambling. Or, or, basically, pumapanik ka doon sa extortionist. Ano ba ang history nung, uh, nung uh, black, blacklist era? Uh, Mr. You know chair, black from, Mr chair from what I gather they just put a blacklist on on in on companies airline companies that mm -hmm. do not pay if I going to give you all the payments that uh, the company have uh, have paid them no because all of the press will try to contact me I gave these eh? Um, But the problem, you didn't have contact me. And one of the reason, no, na sinasabi namin, na most likely connected to sa pinaglalaban namin dito sa committee right now about illegal gambling. You know why? Tapos sa tuition to, tagal na, one year ago pa eh. Binuhay mo lang eh. Mr. Chair, I did call your office. It, um, but I was. No, no. May I, I remind I, you, Miss Eileen Manchas, that you are under oath. It's, it's If it's you Mincy, continue yes, lying and would be asking my Secretary, if you call and he said, if she say that you did not, then I will cite you in contempt. But, ha? but they can also be covering for their so, eto, eto, for themselves I, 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 will tell you something. Uh, Aileen, yung principal mo, yung principal mo, yung kinuha na mo ng artikulo, ilang beses nag sa si akin. Meron akong Facebook. Meron akong WhatsApp. Meron akong Messenger. Meron ako ng lahat. Did you try to contact me on those social media platforms? Um I opted Yes or no? Not on social media. See, see. The easiest way to to contact. Huh? Where is the transparency? Where is the honesty? Huh? Where is the propriety in there? Um, Mr. Chair your office but gave I'm me your... where is the propriety and transparency if you on that, do not you did see... not try to contact me on my own social media and it on social media and even my cell phone is available in my office do you have a house friends here house media friends here uh well just the office Do you have guy? A house media friends in here not really not do you, really do you know Mr. the yet? number of the house of Representatives especially the media the media and uh, the media office uh no, but the no, number pero... of your office is listed on the Congress website, and that's what I call but i I wanted to tell them exactly, but they just wanted to they just told me to just email, so I just emailed you know I didn't ask, but then they said just email and then I emailed, and then a day later I saw it bounce. It's all in the story, Mr. Chair okay. Miss Eileen Manchash, my participation on that aviation company is only ten percent. Why focus on me? How about the ninety percent of those owners who own the company? Um, you malign their personality as well because you mentioned you mentioned the Airblue uh, Airlines. Air Blue. So my participation is only ten percent, but why focus on me? Uh, Mr. Chair, uh, you are the one listed as the core SEC. In the SEC papers. How about those, two, those people who are also written on the uh, On the Security and Exchange Commission? Well, I emailed the Global you Aero. Them? You I are lying. You are lying. Mr. Chair, I take Don't force offense. me. I, do I not mean, lie. don't force me. Mr. Chair, I do not lie. I've been a reporter for the longest time. I do not lie. And even if I do not have to take an oath, I do not lie. Okay. I uh, lastly, para sa ito, okay. I don't want to take this personally, you know. And I, I, I got you. Pero ito ang sulat ng Black Blue Air, Air, List. Bibigay ko sa iyo. Ito yung, ito yung kanilang sinulat. No? For your information, ito, puntahan mo ang kanilang website. Ito ang sinasabi nila tungkol sa inyo. In recent weeks, more and more journalists from the Philippines have been preparing to blacklist Aero for details of your case. Detalye daw ng kaso ko. I understand perfectly that the obvious reason for this is the upcoming new election Apparently, your opponents are preparing in full. To be honest, we have no desire to participate in political games. However, if we cannot get answer from you personally. Kahit sa Congress, sabi niya. Kasi ang Congress, lahat kami in-email dito, pero hindi sila nag-reply because wala naman eh. We paid lahat. Then at the end of the day, I don't keep a damn who help us get the answers we need. I know one thing: we will get it sooner or later because they're asking money from us. Mr. Chair, I cannot speak for them. Eureka, Ukraine, Mr. Ukrainian Chair, people. I cannot speak for them. And that's the reason why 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 lie in the in your article. Mr. Chair, I do not lie. Hindi ka naglai. Sa mga hindi mo ako na contact with all the communication that I have. i emailed it bounced i called your office and they gave me the email address um, i did everything that i could have at that time and don't you have that kind of ano, of um, fairness in your so, heart i do try i so also email on my social media and try to find it out Wala kang you um, just base your call on the landline of my office and not try to find out my social media Lalagay mo lang dan fernandez makikita mo na. Ko. don't you have that ano, impartiality in your heart? Um, I don't want to use my personal social oh, my media for such stuff. Because I only have like two, anyway, less than and, 300 anyway, friends. Miss Eileen Manchas, no? I want your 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 boss to be here in the next hearing. I don't want this to be uh, personal anymore. But what I'm trying to see here is this is much, much deeper on the issue of my 10%, 2.5 million lang yon yung 10% na yon. and then you are barking on me? You bark on the others, won't that? Not me. connect nyo dito eh. And this has been, been, ano, been settled a year ago. My golly. Alam mo, I, I, I really, I really, ano, I really felt that you are being used for this purpose. Pero sana, stop that. We are doing this for the country, yung pinaglalapin namin dito. They are breaking the moral fibers of our children. May mga anak ah. Sana maintindihan niyo pinaglalaban namin. Anyway, sige Congressman Flores, please. Uh, Mr. Chair, I I uh, um, I just have a follow-up question with that. Yes, okay, go ahead. Miss ahead. Ms. Aileen. Ms. Aileen, I didn't read the article. I didn't know, but you you meant you testified earlier that you went after the chairman because he was listed as the corporate secretary. But why did you go after the CEO, the president, um, or the vice president? They don't have um listed mobile numbers and the, mo the phone numbers in the SEC papers. They just ring and nothing happens. So I emailed them and I called up the office. And then until I called up the alternate email address and the alternate cell phone number provided in the sec so in other documents. words you were never able to contact any of the officers listed in the corporations not in the article of incorporation but the contact persons submitted to the sec uh, okay so none of them were you were able to talk to no but why go against the Corsec? sec the important officers for uh, ceo president uh... I, I, because the CORSEC, I would assume that the CORSEC would know that would would know about loans So the corsac would be better positioned to answer your questions rather than the CEO or the president. Um, I, I I mean, you know. I, I'm I'm just used to it being the CORSEC, being a lawyer. I just assumed I actually thought it was a lawyer. Oh, okay. Say, thank you, Sujir. Sujir, Uh, for the information of Eileen uh, Menchels, these are the people you are talking about. Ito, nakipag-communicate sa'yo eh. And you know this kind of people? Ito, si Artem. Artem uh, Degjatrib. Eurekia Ukrainian to. Nasa England. Doon sila nag-ooperate. They cannot be arrested because, you know why? Because they are, they're working online. Ang ginagawa nila, sinisira mga tao through media. Ang ginagawa nila, sabi nila, mayroong dispute ang mga corporation, they will mingle. They will try to negotiate. Pukuha doon sa mga nagko-complain, pukuha doon sa kino-complain, sila na magiging korte. Tapos magbibigay yung uh, complainant, magbibigay din yung uh, kino-complain, sila ang maligaya. There are so many who complain already in the aviation industry that are being hated by the aviation industry. Pero kinagat ninyo. And you didn't even ask, eto na nga oh, andito na yung payment ng lahat. They run away. Ha? Huh? Ha? They ran away with the with the aircraft. You didn't ask all the all the details of the problem. Sumulat talaga kayo na may problema sa bayaran. I don't want to discuss the details of that problem anymore because it was all settled. Pero binuksan nyo, binuhay ninyo. Mr. Che, I can forward you my email to your office that bounced, and also the email to the global email A mo. samantalang mantalang lahat ng email ni Artem ni tong extortionist na to. Asa akin lahat. I wouldn't know about oh, yeah, it, you Mr. Chair. Know. That's the reason why you never research more deeply. Responsibility niyo yun dahil ang code of ethics ng mga journalist, transparency, honesty, impartiality, objective. No, wala lahat sa inyo yun eh. Um, that is your well, perspective, you, Mr. Mr. Chair. Di ba, House of Representative Congressman ako, di ba? Andito ako, nakikita mo, nag-hearing, di ba? Yes. Ginausap mo, mo ako. I live too far. Eh bakit nga hindi ka pumunta? So classing issue that you malign my personality. Um, because there's something sinister in your effort to publish an article article like that in the middle of our investigation. You um, know, eh. Mr. Chair, that is your assumption. Of course, Mr. that's Chair. my assumption. And that's the reason why we invited you for you to find out all the details that we have. And Dito. Lahat ng payments ng company, kinuha ko sa kanila. Wala ako alam sa operation eh. I didn't know the operation. I'm just a part of the 10%. Mr. Chair. Di ba? Sige, congressman ako. Uh, iba sana yung tatanungin ko, pero naging interesado na rin ako eh. Madam Mencias. Kayo po. Mencias po. Mencias po. Mencias, yes. Kayo po ang sumulat dito Opo. sa bilyonaryo. Opo. Correct po po yung title. Dan Fernandez's Global Aero Embroiled in 75, $751,000 dollars. dollars payment dispute over aircraft list. Opo, ako po ang nagsulat. ah uh, sinabi nyo rin na, alam nyo rin na ngayon na 10% lang si Dan Fernandez dito. Um, opo. Di ba? Opo, sinulat ko rin o po bakit yun. Bakit yung pangalan niya ang ginamit niyo? Hindi po yung presidente or chairman ng corporation. I think po pag sa news to get the to get the hook, you name the celebrity. Ay, ah, hindi. Eh, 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 eh. eh. Diyan ka nagkakamali, Iha. Uh, is that within your journalistic ethics? Ikaw, Iha. Eh parang kung babasahin ko ito, eh Danfer, siyang may art ng Global Aero eh. Eh 10% lang siya. Kau naman iya. Eh inamin mo na rin kasi ang isda na sa sariling bunganga eh. eh. Ikaw na rin ang nagsabi na para ma uh, mapansin yung news report mo, ginamit mo yung pangalan ni Dan Fernandez, di po ba? Siguro dahil guapo siya, magandang lalaki o ano, pero mukhang hindi po tama itong ginawa ninyo. Eh kitang-kita naman na alam ninyo kung sino ang presidente. Kasi nandito rin sa report niyo eh na yung presidente ng kumpanya holds a majority share of 60%. And a certain Mr. Jesse Santos, the treasurer owns 30%. Uh tapos gagamitin niyo sa report niyo yung pangalan ng 10% lang ang share. Di ba ba? Don't you think there's something? Yung tama yung there's something malicious here. Iha, yeah. Uh, I've been dealing with journalists. Magmula nung ako itinyente, pero hindi ko naman nakita yung ganito. Maliban lang kung may mali kayo o masama na intention. Yun ang kung ako iya dito point ko. Pinatasit me, Mr. Chair. Yun lang ang punto ko dahil nakita ko yung titulo eh. Parang ikaw ang may ari ng global era. Eh, yeah, yeah nakakasama ng loob. Uh, actually, pinipigilan ko lang yung mga kinausap ko si mga, yung mga may owner. Sabi ko, uh, let me deal about it. Kasi nga tingin ko, nakapokus sa, uh, dun sa fight natin against illegal gambling. And tingnan naman text nung mismo nung, nung eh uh, ito, itong extortionist na to. Ang text niya, oh, nananakot na siya eh. Oh, next, our action will be information to Philippine mass media. Yeah. Lahat na ng mga congressman dito even the senators they emailed email hey, na lahat hindi kami because we know our rights no? Kasi kung if, if they're going to to ask for the arbitration they have to file it in Dubai no we are warning nga, nga kami na after the, you know, the email that were sent to us a lot of emails and because sabi ko hindi ko problema yan at the same time I saw the uh, the, the, the settlement of all of the things that uh have been uh, given to me by the owner Then, nag-email na naman, nag -ano naman sila, nag-viber uh, na naman sila, that telling us that tatawagan na namin ng na media. So, trying to make us uh, aware that they're going to move the tinatawag nilang uh, shame campaign. Yun naman yung strategy dyan eh, ng mga media eh. Hindi ko nila lahat ng media, but there those media, di ba? They will attack. Ato, katulad itong blacklist, ano, error na to. They will attack and collect. The same tactic Eh, eh You open that kind of article in the middle of the fight of the illegal gambling.